السلام عليكم. نواصل سلسلة الدروس. اليوم نشوفو cours في l'instrumentation اللي هو diode à roue libre. هاد la diode à roue libre نستعملوها مع les sorties تاع les automates ونستعملوها مع les capteurs. Voilà، هذه هي la diode à roue libre، تتركب en parallèle inverse avec la bobine. نشوفو les automates اللي تركب. كاين انواع من les sorties، les sorties تاع les automates ماشي كامل نركبو فيهم. عندنا output، كاين نوعين، كاين relais وكاينه ترانزستور. في la sortie transistor كاين ثانيك نوعين، كاين source وكاين sink. Source هي PNP و sink هي NPN. Bon، في sortie relais ما عندناش مشكل، sortie relais نقدروا نركبوها مع ال relais directement، mais في sortie transistor que ce soit كان PNP ولا NPN لازم نبروتيجيو هذيك la sortie بما يسمى ب diode à roue libre. دوك نشوفو les automates. هاد l'automate 1200 هذا Siemens DC DC relais. DC الاولى هي ال power، l'alimentation تاعو يمشي بال 24 DC. DC deuxième هي les entrées تاعو، les inputs يخدمو بال DC 24، وال relais هي la sortie relais. هذا ما كاينش مشكل، يعني نديرو مع relais عادي. نشوفو هذا النوع DC DC DC. هنايا في la sortie هذه troisième، هذه DC هي sortie transistor PNP، parce que هنا يخدمو في 1200 يخدمو غير بال PNP. Donc هذه لازم لها اذا كان برونشيتها مع ال relais لازم لها la diode à roue libre. في les capteurs ثاني كي تستعمل capteur directement مع ال relais لازم ثاني دير له la diode à roue libre، لانه à l'intérieur du capteur كاين transistor. Transistor هذاك مع الوقت ينحرق. علاه ينحرق؟ على خاطر كاين la bobine غير تكوبي لها l'alimentation تكري une surtension. هذيك la surtension à force à force تقدر تحرق le transistor اللي كاين داخل l'automate ولا ال capteur. Donc نشوفو le schéma، نديرو un petit schéma. هذه la bobine فيها A1 A2، هنا وين نركبو la diode تاعنا، نركبوها en parallèle inverse avec la bobine. هنا يكون plus ولا moins. كي تكوبي l'alimentation هذيك la tension emmagasinée dans la bobine au lieu باش تولي la source تعاود تفرغ هنا في روحها برك. نسيو دوك نديرو un essai على الاخر. هنايا لازم ثاني كاين حاجة تردو بالكم منها، هي la polarisation. لازم نديرو البلوس في البلوس والموا في الموا، ما لازمش نقلبو، parce que لو كان تقلب هنا في ال schéma واش نشوفو، لو كان نقلبو تصرا court-circuit. لا شوف، هذا هو، درت لها plus في plus وال moins في ال moins، تشعل au même temps فيها une LED تبين لك بلي راه شاعل. السلام عليكم.